Ya, tunggu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa lagi dengan Patoya Channel. Salam sehat selalu untuk sahabat YouTube di mana pun berada. Tiga jadi. Apa ini? Ayam rumah. Hah? Ayam. Makan bakso tak? Dua, Kak. Makasih. Iya, iya. Iya.